Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Erpengarapen kami, kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta, i bas tanggal 8 seh ku bas tanggal 14 Juni tahun 2025. Alu bahan renungenta, Pilipi 4 ayat 10 seh ku bas ayat 13. I jenda ogeken kami man banta, Pilipi 4 ayat 10 seh ku bas ayat 13. Pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen, enggo dat aku rahasiana. Seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melehe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh jenda pengogen Kata Dibata, tema PJJ-nta minggu enda erlajar i bas kekurangen ras kelebihen. Jadi tulisan kecilna jenda keugaharian atau kesederhanaan. Kekelengen ni Tuhan, adina sioge kerna bahan renungenta enda, enda mungkin enggo rusur kal sibegi me bage, apalagi Pilipi 4 ayat 13 enda. Enda merupakan ayat yang sangat familiar, ya. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Kekelengen ni Tuhan, ternyata persadanta ras Tuhan, hubungan kita yang baik dengan Tuhan membuat kita sanggup untuk menerima segala situasi dalam hidup ini, termasuk i bas kekurangenta, la kita merasa rendah diri, bage pe i bas kelebihenta, la kita menjadi orang yang tinggi hati. Kalak si kegeluhenna mejile hubungenna ras Tuhan, ijagana hubungen si mejile ras Dibata, i bas kerina situasi ngasup ia ngalakenca. Lit pe kekurangenna, mungkin hidupnya serba kekurangan, tapi dia tidak menjadi orang yang rendah diri. Dan ketika hidupnya berkelimpahan atau berkelebihan pun, dia tidak akan menjadi orang yang tinggi hati. Kekelengen ni Tuhan, adina sioge jenda i bas bahan renungenta, ya, Pilipi 4 ayat 10 seh ku bas ayat 13, makana ayat 11 ndai katakenna, "Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sebab aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku." I jenda pengakuan Rasul Paulus maka nina ayat 11b, "Aku erlajar, aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku." Kekelengen ni Tuhan, kita pe selaku hamba Tuhan, jangan kita takut di mana pun Tuhan tempatkan. Karena Tuhan yang mengutus, pasti Tuhan yang akan mengurus. Tuhan yang akan mencukupkan. Tuhan yang akan memelihara kita. Pengalaman kami gundari enggo 2 tahun tading i bas runggun si kitik, jemaat 25 KK. Perjalanan yang jauh sada ras si debanna. Tapi la ngabo pernah kami kekurangen. Labo lit utang i jenda ibahan kami, bagelah. Labo kami nggeluh alu minjam-minjam i jenda. Tapi cukup lalap. Mungkin la i jenda nari, tapi dari tempat yang lain, kami selalu dapat berkat dikasih Tuhan. Kadang orang yang tidak kami kenal, banci saja runggun si enggo pernah ilayani kami, itu yang sering menyuplai hidup kami di sini tanpa kami minta pun. Ertina, bagem pemelihara Tuhan e nandangi anak-anakNa si erkemalangen nandangi Ia. E maka ola kal kita mbiar, apalagi kita sebagai hamba Tuhan, ya. Nah, sebab i jenda Rasul Paulus pe ngatakenca i bas ayat 11b, maka nina, "Aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku." Jadi, kami pe e ka nge si ipakeken kami i jenda. Ertina, Ketika memang penghasilan kita menurun, turunkan gaya hidup, bagem ia. Jadi, Tuhan itu nggak pernah membiarkan kita dalam kekurangan. Sebabna, banyak cara Tuhan itu untuk menolong kita. Kitik pe usahanta si banci iberkati Tuhan. Mbue cara Dibata nampati anak-anakNa. E maka, ola kita mbiar. Ertina jenda erlajar i bas kekurangan ras kelebihan. Jadi, di dalam kekurangan kita, di dalam keterbatasan kita, mungkin sitik pe penghasilenta, adi e iberkati Tuhan, banci ka nge kari bias bagelah. Kami puji Tuhan, memang i jenda ya, secara ekonomi banci kataken, sitik bagelah, cukup-cukup ngenca. Tapi la pernah kami sakit i jenda sada pe. Aku la sakit, naras anak-anak pe la sakit bagelah. Cukup ban Tuhan lalap. Tetap denga nge anak minum susu bagi biasana. Tetap denga nge man vitamin aku bagi biasana. Jadi terban denga ka nge gawah-gawah, terban denga ka nge kujah-kuje bage. Ertina, adi kita mengelola si sitik e dengan takut akan Tuhan, si sitik e pe banci ka nge bias. Si penting, penghasilenta e ula min sigunaken untuk gaya hidup, tapi penghasilenta e siban min untuk kebutuhan hidup. Jadi, banyak juga sekarang orang demi gaya hidup ya, demi gaya hidup, tahankenna, gua gelarna ya, banci kataken, rutang i jah-i je pe la ia mbiar bagelah demi gaya hidup. E maka lalap kapna kurang, kurang ras kurang begitu ya. Labo salah kita rutang bage, enggak salah kita rutang. Tapi i bas kita rutang e maunya ya menghasilken min arah utangta e. Umpamanya kita berusaha, maka kita rutang. Ntah tanah si tukur, maka kita rutang. Tanah itu semakin hari kan semakin tinggi penjualannya ya. Tapi adi baju si tukur, baju e disediaken ka kari, jadi harga second, e pe dilako kami bage. Mungkin adina sidayaken pe, lanai bo banci reh regana, tapi adi tanah si tukur, itu mungkin ya, semakin hari semakin mahal. Ertina, bijaklah kita i bas mengelola keuangenta. Rutang pe kita lo masalah, adi nekolahken anak-anak, enggak masalah. Sebenarna anak e kari me dikang masa depanna. Rutang pe kita bagi kata kami datah nukur tanah, la masalah. Sebab engkai? Tanah itu semakin hari semakin mahal. Ola kari sitahanken rutang hanya demi gaya hidup, gelahna banci, nukur uis si gonta-ganti, nukur, tas si gonta-ganti. Ngutang kita me bage. La nge dilalah kita ngutang labo masalah. Jadi, enda me kataken jenda keugaharian nina. Ertina, bagaimana kita hidup, di dalam kesederhanaan. Mengelola keuangan kita dengan baik. Jadi, Rasul Paulus jenda enggo ikatakenna maka nina ya, ayat 11b ndai, "Aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku." Mari dage kita, jangan juga kita sering menjual kemiskinan kita, jangan juga kita sering menjual kekurangan kita, menjual kelemahan kita. Sebab engkai, la pe kari situriken, la pe sikata-kataken man kalak. Kalau Tuhan itu yang bekerja, siapa pun bisa Tuhan pakai untuk menolong kita. Maka lo perlu, sikataken, "Ya, aku susah nih," terus man kalak bage. Nggak perlu. Man Tuhan aja kataken. Kepada Tuhan kita ceritakan, "Hidupku begini, Tuhan. Aku butuh ini, Tuhan. Tolong aku, Tuhan." Siapa pun bisa Tuhan suruh dan utus untuk menolong kita. Bahkan orang yang tidak kita kenal sekalipun bisa Tuhan pakai untuk membantu kita. Ya, maka cukupkanlah kai si lit bas kita. Apalagi kita hamba Tuhan ini, jangan takut dong di mana pun Tuhan kasih. Di kami ndube erdahin nge aku ras nari sedahin bas ingan sebelumna. Sejenda lanai bagelah. Tapi Tuhan itu mencukupkan kok. Tuhan itu selalu memelihara. Labo urak i jenda perpan. Labo ka urak i jenda perdalan bagelah. Jadi banyak cara Tuhan itu memelihara kita. Yang penting takut akan Tuhan. Yang penting kita mensyukuri yang ada. Yang penting kita bijak mengelola si lit e. Kekelengen i Tuhan, bage pe ndai katakenna ayat 12, "Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana. Maka i ja gia ntah katawari gia malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melehe, paksa kelebihen, bage pe paksa kekurangen." Bagaimana kita sanggup selalu bersyukur? E erkiteken persadanta ras Tuhan. Uga kita hidup di dalam kelimpahan, kita tidak sombong. Uga kita nggeluh i bas kekurangen pe, la kita mecek pusuh. Maka kai rahasiana e? Nggeluh ersada ras Tuhan. Jenda me enggo kataken Rasul Paulus ya, "I ja gia, katawari gia, malem ateku," nina. Kita enggo nge malem ateta rusur. Ola kari adi gelgel mbue senta gundari lanai-lanai ateta malem. Langa adi gelgel la lit senta gundari mbue senta ndu wajar ateta malem. Gelgel mbue senta berkelimpahan kita gundari pas-pasan malem denga nge ateta. Tapi belajar apa yang dikatakan Rasul Paulus, entah i ja gia katawari gia, tetap malem ateku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kami enda merupakan ayat favorit kami, apalagi ayat 13 enda. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Subuk i bas kekurangen, subuk i bas sakit penakit aku tetap fokus sama Tuhan. I bas kekurangen, i bas ndekah jumpa tuah, i bas beriken Tuhan kelimpahan, tetap bersyukur. E maka, engkai maka kita iajari hidup dalam keugaharian? La tentu-tentu rejeki enda. E maka, asum mbue iberiken Tuhan berkat e sisusun, sikelola dengan baik. Lit pagi paksana mungkin kita la kap bage buena rejekita, banci si ndai ka sipake. E maka perlu kal kita bijak mengelola keuangan kita. Jadi jenda pe katakenna, "Malem ateku subuk paksa aku besur bage pe paksa melehe." Jadi, i jenda me kataken maka, sanga kita berkelimpahan e pe, siingetlah Tuhan. Adi roda ndai kin sanga datas roda e pe, bersyukur kepada Tuhan, sanga teruh pe bersyukur ka kepada Tuhan. Ula kari erkiteken seh sura-suranta ngenca kita ngasup ngataken bujur man Tuhan, tapi bage la seh sura-suranta, lanai kita ngasup ngataken bujur. E maka erlajar kal kita i bas kekurangen ras kelebihen. La lit jelma enda yang tidak memiliki kelebihan. Bagaimanapun banyaknya kekurangan seseorang, pasti ada satu kelebihannya. Bagaimanapun banyaknya kelebihan seseorang, pasti ada kekurangannya. E maka erlajar kita ngaloken dirinta i bas kelebihen ras kekurangen. Erlajar ka kita ngaloken temanta si deban i bas kelebihen bage pe kekurangenna. Kekelengen i Tuhan, adina sinehen i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan, ya, kerna ayat 13 ndai, maka nina jenda, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Adi bas bahasa Indonesia katakenna, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia." Kuasa dan kasih karunia Kristus berada pada orang percaya. Jadi, kuasa dan kasih karunia Kristus berada pada orang percaya. Kalau nggak percaya, nggak mungkin ada di sana kuasa dan kasih karunia Tuhan. E maka perlu kal kita nggeluh percaya kepada Tuhan. Kuasa dan kasih karunia Kristus berada pada orang percaya untuk memungkinkan mereka melakukan segala sesuatu yang Tuhan minta mereka lakukan. Persadanta ras Tuhan mpengasup kita, gelahna banci ngelakuken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia, nina. Kita megegeh labo erkiteken hebatta. Kita megegeh la erkiteken otakta si kencer. Kita megegeh la erkiteken senta si mbue. Kita megegeh karna kita punya Tuhan yang luar biasa. Kita megegeh erkiteken hubungenta ras Dibata mejile kerinana. E maka perlu kal kita menjaga hubungan yang baik dengan Tuhan. La pe lit senta, susah pe ekonomita, adi hubungenta ras Dibata mejile, si inget lalap ertoto, si inget lalap ngoge katana i bas Pustaka Si Badia, dame geluhta. Ajari Tuhan kita megenggeng, ajari Tuhan kita sabar, ajari Tuhan kita meteruk ukur, ajari Tuhan kita gelah ola meragukan kuasa Tuhan. Sebab penampat Tuhan e labo pernah nadingken anak-anakNa si erkemalangen man baNa. E maka ayat 11 pe ndai jenda nina Rasul Paulus, "Aku enggo erlajar ncukupken si lit i bas aku. Aku telah belajar mencukupkan diri." Jadi, enda i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan katakenna, "Aku telah belajar untuk merasa puas." Puas min kita kai si lit i bas kita e, ertina kita senang, kita bersyukur, bukan berarti kita berhenti bekerja, enggak, tapi kita bersyukur dengan apa yang ada pada kita. Jadi jenda katakenna, rahasia kepuasan hati ialah menyadari bahwa dalam keadaan yang sekarang ini, Allah telah memberikan segala sesuatu yang kita perlukan untuk tetap berkemenangan di dalam Kristus. Percayalah kita, Tuhan itu tidak pernah salah memberikan rejeki bagi kita. Adi sitik nca beluh kita mengelolasa, sitik bereken Tuhan. Adi mbue beluh kita mengelolasa, mbue kai bereken Tuhan. E maka, I jenda Rasul Paulus katakenna, "Aku bersyukur karena aku telah belajar untuk mencukupkan diri." Kita pe bage kang, malu dong jadi orang yang peminta-minta. Apalagi hamba Tuhan, ula kari kita minta-minta ka kita man kalak e ka, "La lit senku, susah kuakap." Malu dong. Berarti kita la tek nandangi kuasa Dibata e. E maka percayalah kita nandangi kuasa Tuhan, bahwa Tuhan itu yang akan selalu mencukupkan kita, yang akan selalu menolong kita dengan caranya Tuhan, bukan dengan caranya kita. Kekelengen i Tuhan, i tengah-tengah kegeluhenta enda pe, makana rusur kal kita, adi nggeluhkenca i bas kekurangen, banci ka kita mengeluh. E maka gelah ola kita mengeluh, sijaga kal lalap komunikasinta ras Tuhan, mbue kita ertoto. Apalagi i bas 10 wari terakhir enda kari, kita iajuk guna tutus i bas perapekan doa bage pe i bas pekan doa. Berdoa kita kepada Tuhan, minta hikmat kepada Tuhan, minta kekuatan, agar di dalam kekurangan kita, kita tidak putus asa, bahkan di dalam kelebihan kita, kita tidak menjadi orang yang sombong. Jadi lit penungkunenna i bas diskusinta 2 minggu enda. Si pemena, turikenlah palas perukuren Paulus si erbahanca bas penjara pe ia tetap ermeriah ukur. Engkai maka Rasul Paulus ermeriah ukur ia i bas penjara pe? Erkiteken ingetna lalap Tuhan, erkiteken persadanna ras Tuhan. Dia memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, dan dia percaya sekalipun dia di dalam penjara, Tuhan tetap memperhatikan bage pe mperdiateken ia. E maka kita pe bage ka i tengah-tengah kegeluhenta belajar seperti Paulus, i ja pe kita. Tamaken pe kita ku ujung doni enda lo man kebiarenken. Ku kuta-kuta kita tamaken, ku pedalaman ah pe lo man kebiarenken. I jah pe kita ipelihara Tuhan nge. Di mana pun Tuhan akan menjaga kita. Kalau kita percaya Tuhan yang menyuruh kita ke situ. Janah Rasul Paulus enda pe ia, adina Paulus pe i bas penjara, dan labo ia ipenjaraken erkiteken gutulna, lang. Tapi Paulus enda pe ipenjaraken ia erkiteken ia ngelakoken si mehuli nge. E maka aminna gina ia i bas penjara, meriah ukurna sabap engkai. Tek ia, Dibata tetap nemani ia, Dibata tetap mperdiateken ia, Dibata tetap ngkelengi ia. Aminna pe i bas penjara, e maka meriah ukurna. Adi lit i je Tuhan, i ja pe aku la mbiar nina, yang penting ada Tuhan yang selalu menyertai aku. Si peduaken diskusinta, sue ras pemere si enggo ibereken Tuhan kidekah enda man bandu, apai nge buen ipergunakenndu nehi tuntuten gaya hidup ntah ngelakoken perkara-perkara si mehuli dingen si erguna nandangi sekelewetndu? Kembali ku kita. Jadi, kita ibereken Tuhan kelimpahan, apakah uang itu lebih banyak kita gunakan untuk gaya hidup atau membantu sesama kita? Tergantung kita me bage, sabapna zaman genduari enda, kita memang ya perlu juga kita menjaga penampilan, me bage ula kari tarum kita nampati kalak, la ni ka singet penampilenta pe, apalagi kita si diberu enda, ersuri ka pe kari malas, medak pe lanai. Ence nampati kalak aku rusur ninta, e pe perlu kang sijaga penampilenta. Janah aminna gia kita, kekayaan kita itu kita pakai untuk gaya hidup kita ya, perlu juga kita perhatikan sekelewet kita, belajar juga kita berbagi, me bage. Jadi, labo salah kita, ertina menggunakan uang kita untuk gaya hidup kita, tapi singet kami nampati temanta, ula kari tarum nampati keluarga, nampati temanta, la ni ka singet pe njaga dirita, mpekena dirinta. E maka perlu kang enda duana. Kita pe perlu mpekena dirinta, perlu kang sijaga penampilenta, bage pe perlu kang kita nampati ku sekelewetta. Ertina, i bas kelimpahan si ibereken Tuhan man banta, la e baginta sisada, tapi Tuhan mau kita bisa menjadi saluran berkat bagi orang lain. Jadi lit sitik kesaksian kami ya. Kami i bas pertengahan bulan 4 ndai berangkat ku Jerusalem. Enda si memberangkatken kami, enda sekalak senina turangta i bas gereja HKBP nari. Iberangkatkenna kami dua pandita paksa si e, aku i bas GBKP, sada pendeta HKBP. E maka ope berkat kami ku Jerusalem, ercakap-cakap me kami i bas Bandara Soekarno-Hatta, maka nina, "Doakan, Bu Pendeta, biar aku tetap bisa menjadi berkat," nina. Jadi, enda pe salah sada si igejapken kami, ya, adi nen kami, penampilanna ya biasa saja bage, tapi setiap bulan lit nge iberangkatkenna para pendeta-pendeta si langa pernah wisata rohani iberangkatkenna. Janah memang, Kami pe igejapken kami uga ia memang memotivasi kami, maka nina, "Si lit i bas kami hanya titipen," e maka, ibagiken kami ka man hamba Tuhan si kin memang langa pernah berwisata rohani. Jujur saja, aku labo kutandai si memberangkatken aku, tapi, mungkin dari orang lain dia tahu dan aku juga, orang lain yang menawarkan aku bage, pendeta kalau berangkat, mau bage, janah ia pe labo berdomisili i bas sekitar pelayanan kami enda, ndauh kang kami sirang. Tapi itulah cara Tuhan. Ertina kalak si la itandai kita pe banci ipake Tuhan jadi pasu-pasu. Jadi kami diberangkatkenna gratis, pulang pergi enda ndai iberekenna ka uang saku pe, janah memang, ya, puji Tuhan, banci sehat-sehat. Kai ate kami ngatakenca enda? Ertina, kalau kita memang erpengendes man Tuhan, kita setia dalam pelayanan, setia dalam melakukan pekerjaan Tuhan, jangan takut berkat itu nggak kita dapatkan. Dari mana pun bisa Tuhan kasih loh. Aku nggak pernah terpikirkanku akan berangkat ke, ertina, untuk berwisata rohani. Sabna labo kari aku ngasup, adi aku pe sekalak pandita ngenca, inganku melayani pe kitik bage me ia. Tapi em si la itandai pe banci isuruh Tuhan guna peberkatca. Jadi, seminggu kenca aku berulang tahun, aku berangkat. Mungkin inilah kado ulang tahun, tahun enda. Bage aku berpikir, dan aku juga tidak akan sombong kalaupun sudah diberangkatkan. Justru aku semakin rendah hati sebab engkai. Aku belum apa-apanya kalau dibandingkan dengan orang yang sudah memberangkatkan para pendeta setiap bulan bage. Ertina, arah kai si lakuken e aku belajar juga bahwasanya hidup ini harus berbagi. Kalau kita mau lebih lagi diberkati, kita harus berbagi dengan orang lain. Jadi, arah si enda me makana Aminna lit pe rejeki si ibereken Tuhan man banta, banci nge kita untuk gaya hidup kita, banci nge sipakeken, tapi inget kalah berbagi. Kami pe dalam keterbatasan kami, i bas sitik pe, perpulungen si layani kami, aminna gia pas-pasen nge ialoken, tapi semampu. Kalau ada orang yang sangat membutuhkan i sekeliling kami, kami tetap belajar untuk berbagi. Jadi, i bas kita berbagi e, percayalah, Tuhan itu akan mengembalikan beratus kali lipat. Enggo rusur kal igejapken kami, bahkan di dalam kekurangan kami, i bas keterbatasan, ketika kami sedikit membantu orang lain, Tuhan kembalikan beratus kali lipat untuk membantu. Jadi, enda pe penjemba man banta, maka i bas ibereken Tuhan rejeki man banta. Adi mbue pe ola kita sombong, sitik pe ola kita mengeluh, ola kelsehen, tapi kelola itu dengan baik. Banyak cara Tuhan untuk menolong kita. Si pentingna kal maka sijaga kiniersadanta ras Tuhan. Ayat 13 ndai katakenna, "Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Kuasa si ibereken Kristus man banta enda la terbatas. E maka kai pe banci ibahan Kristus adi Ia enggo berkuasa. Yang tidak mungkin bagi manusia, itu mungkin bagi Dibata. E maka perlu kal sijaga kiniersadanta ras Tuhan. Uga caranta? Tutus i bas erkiniteken. Megenggeng. La terjeng begiken Kata Dibata, pakeken ras dalanken. Oge pustaka enda, tutus i bas ertoto. Bersikap mengampuni, berbuat baiklah kepada siapa saja. Jangan berpikiran negatif. Bujur sajalah siukuri, gelah banci sidatken kesangapen. E maka apai pe kita si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, adi ibereken Tuhan gundari rejeki bas kelimpahan man banta, belajarlah berbagi kepada sesama kita. Adi genduari kita nggeluh i bas kekurangen pe, cukupken si lit i bas kita e, kelola dengan baik, pindo gegeh man Tuhan, gelah si sitik e pe banci icukupken guna keperlunta setep-tep wari. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.